Aphanta chorolo ladak nelitum nangkachopha pen nanglitum nangchetong thek apot. Lapen Karbi Longri Abirta along kelangdun akorte atum aphan anta kachoro pilo lapen horman pilo, nelitum aphan ardi nangpidunpo pusi ningthe ponlo. Pi apotsi pini dak pherangke amei kephan nangkok alamthe ke lahenlo. Pining jaru ador kekompik apot lapen royalty ador kethepik amatsi nelitum kachotiki arat kesung lapen kithi ji-ong apotsi nelitum ta sai jokje pherangke amei phan nangkoklo. Ladak pherangke amei kepha lake, ladak sai katiki atum adang thepik idon inut lasonsi nelitum chiphalo. Lapen adim lake dak West Karbi Anglong, dak Chekhobang ahavar along nelitum pherangke amei phan nangkok ke lapuson henlo. To, te labang ke arphek ador kekom lapen royalty ador keso apotsi nelitum ta laso lamthe chipiklang nangkoklo. Apot athe katiki dukpik lapen non katiki vekvek atum ta dak dolo. Bo alangtum pen pethan nang. Alam abang ke lapen nelitum la methang ajaru vek tame kachijor dam ta isi akesung do. Lapen la mohol atum abang ta ador kapibatpik ajok nelitum methang methang ajaru kejor dam ta nelitum kachijor dam akesung do. Pi apot ma pulote methang ajaru vek kedamtang aningkan sitame nelitum methang ajaru vek kachijor dam ta hadak gate along nangkhangpo. Lapen nelitum choningridun pen ador nangpajum tha pusitame alangtum kroikre methang ajaru vek le chijor dam sita nanglole. Nelitum choningridunlo, nelitum katiki atum vek aphan nang pulopa, la-an ke nangdiya tha, nangtum tonlun pen atum abang nangtum asap chipikom cheni atum katiki atum abang asap chipi-ong chet pu an kachiningridun ta latum kroikre along pen along ke lapen ador ta along pen jumchet along pen abang batchet latum isi ador ta thikthe. Lapen kachijor dam ta nelitum akesung ke lake dak Karbi Anglong ta chijor athai ave. Ha angtan jor dam ni Meghalaya. Kalite Khanduli an. Katibok nai lo Khanduli an atum chijor dam jokje. Lapen isi Meghalaya pen pangbar dam pulote Meghalaya ke aphrang hadak royalty kipi nang, tax kipi nang pusitame nelitum ponbomlo. Mukendur along alangtum nangkhang anji hadak Jaintia district atum. Sitame hadak ilin along pen asika ta kali, apoisa si poisa phlivet, iton along pote pharo phlivet, nelitum LP pen le pon ba gari so pen le pon sita latum ador la-an si nanghum chot. Lapen non puthot ningkan hini ningkan kethom ne non aphi abang ke alangtum free si ponlong. Pi apotsi ilitum Karbi Anglong dak jakong kedo atum ta pi apotsi labang klemkledet, nelitum isi kachiningri dam ke lahenlo. Lapen non latum elected atum ta do, lapen hamphang asong atum ta, hamphang asong si non abang ke kiseng mo ave ongsi kiseng tang kedotang amen ta seng un thule thot atum an ta dolo. Bonsitame alangtum nelitum keduk aphan pi apotsi nangrap de la hamphang asong tin sita pen political asong atum aphan ta isi chiningrilo, pi apotsi nelitum kachotiki arat atum an keduk an kesung pi apotsi nelitum aphan nangchisong pipedetlo. Nanglitum methang jongjung ale lapen methang apok aphansi nanglitum abang ke chiklem rong pu asonsi nelitum ke keduk kelak lapen inglong arat dak kachotiki arat atum abang ke lasonsi nelitum abang ke nangmatha nangkoklo. Pi apot ma pulote non kedamtang tame atumi tumi dikhe tame mane inut lason, mane lason pute nanglitum abang ke pherangke amei kangni ke lake nelitum ke nangkelang si kapachitang ni. Sitame nelitum inglong kedo atum ke nelitum ke 100 percent pen ta kala 5 percent ba 2 percent ta dak ke sakuri keklem atum mate contract keklem atum puta ave, nelitum ke dak ke sai kachotiki pensi kereng atum sai de. Mane abang ke bisar chipichomji mane abang ke lalo bisar mane biya kedamji atum ta do mane ke si kachorkli chojunji. Anta lahai ajaru pensi nelitum ke kachiki sita bonsita non pining ason ke jo. Ador nang-avi puthot ha council pen a tax nangpethe thu-ong. Chuning pen te non pining si anke ador ba nangpathe thu-ong tax ta. Hala council atum Ador kethik pen nangko ham hol atum abang nangpabat chung-ong pulote nelitum katiki atum ke koson lonte. Non hamphang asong do-an sitame political asong do-an laputum mata isi kachiningrilo. La nangchisong pidun tha laso alam angsong an nangkabeli dunji aphansi nelitum ahin pen nangchiningri dunlo. Laso achalan ador kapikomji aphan nangchisong pipo pusi nanglitum aphan ningthelo. Lapen non kevangji lake so amei pensi neli ningjelo. Jaru moning ke royalty pavedetji aphan pu, mane a party atum, political party atum lahai nang campaign-i nangne, laso pen ke nelitum abang ke non kedamtang an tame nelitum aphan nangkachongthui saide. Laso akam chokdet tiktik ke nelitum ke laso alam pen, political alam pen nangpichok, laso alam pen la jaru a royalty pavedetpo pu pen nang campaign-i nangne, nelitum ning kangsam komat aphan ma nelitum si vote piji, ba akam chokdet tiktik ke nelitum ke vote pi thekthe, laso alam pen abang ke nang campaign-i nangne rong arlo. Laso amei pensi neli ningje ponlo. Tama kani na. To, pini nelitum dak Chephubang arong along nelitum pi apotsi pherangke amei kephan nangkok ma pulo tangte nelitum dak nelitum kanghong aniding olo, nelitum chesik ke chesik lo bonsitame non der thuchet anlo. Seta nelitum ta isi kanghong lo. Non dak Karbi Anglong along nelitum theklonglo Business Association pusitame do, lapen chuning hata theklonglo Broom Buyer Association puta do, lapen pipine Farmer Association to hoyat pupine ne do. Lasi ene ke lahai atum, lahai hui ador kekom, haihui alam ta nangchesong pi bon pusi nelitum ta chonghong bom. Bonsitame non anta ithe bak ta arjulonglelang. Amatsi pini an abang ke chalan ta ingni thu-et jat-et anlo. Ladak theklonglo nelitum la gari along kehumdun ador kesopik ajok anuttin sitame ningri krungkrang angselo. Lasi pini abang ke nelitum nanglitum aphan nangchophan nangkoklo. Lapen nanglitum sitame dak habit haram an kahelo sitame kevang thek apot nelitum ahin pen sitame, kam klem ahin pen sitame akirup pilo. Lasi non neli ahin pen kethanji abang ke soni alam, la soni than pensi pajut pon kokpo. Lasi ison abang ke arphek katiki ko-an sung ma lapen ko-an joi ma, lapen soni abang ke laso arphek ko-an ke tiki kesung sitame kopi apotsi tiki nangkok ma, la soni alam than ponpo. Lasi non kechengsi abang ke arphek katiki ko-an kesung ma, ko-an kejoi ma, laso alam si than ponpo. Lapen laso alam kethan abang ke la arphek katiki atum aphan le neli kethanji lapu kalilo. Ha council along kangni, non kangni klung atum lapen la chalan along keklemdun mohol kehum atum la thang chinine pen poisa keduk kelak atum aphan kangsirdun lahai atum aphansi ko-an sung ma laso alam si than ponpo. Lasi arphek ke-e labang ke pini akhiti ason e choklo pulo tangte mo athelik nangpo jorlok, lason abang ke kalidet. Alam abang ke arphek abang ke rit ason pansi daksi rit alongsi e nangji lapen pandet pen la e chok pule kereng ta kali, sok nong lagile te tak e nangji lapen sok le nong pusitame arphek le melo pulo tangte sok le memelo, sok le melo pute arphek le memelo lason. Lasi non arphek edet pen laso ningkan le kesatlong phiji ta kali, ningkan hini aphi ansi satlong seta komhek lapen la-an aphisi ongchaji. Lasi la-an la angbong pen laso arphek rikang rinu pen chenglok ko-an ne ke bihek pen ka-ora duni sungkrung khangyang. Lasi la-an klemdet aphisi ilitum sanlongji lapen la kesan pen la-an angbong pen kesung nai abang ke kapakreng abang. Arphek ke a quality pu ta hisap damdet, 1 nombor, 2 nombor, 3 nombor lasonsi do. Lasi 1 nombor abang pulo tangte santa santa prang ni January tangdet ni lapen arve cham longledet ni lapen kete abang pusitame arve aphan abang ke parur longledet nangpo, ar-e kedo yo ta heno, lasi lahai hui sungpik kapakreng ni ta, lasi la-an aphisi choyor longji. Lasi kesan pusitame lake kachere nai siksakpik kesan ni ta sung-o. chorangse, la rong kechor apot chorangse, ya, le pran chetongdut hisap ansi. Pin along ya lapen kesan pusitame ilin along pen akecham ke, kesan ta sika throksi nerkep bas along pen sika kep akecham si kesan anam ta alam asungkrung apotlo. Lapen akecham jongsi la-an pulo tangte mo akreng abang chojor thu longpo ingkoi ingkoi ra pho vet. Anke la ilin ajaru ba arphek mo krengdet pulo tangte pua hini ta ave. Pulo tangte kepan dolang. La-an kepan apangni pan nangji, si lahai hisap thai pulo tangte dak akejoi kali methang apoisa si kedun si do-olang. Si jo, lasi la-an akesung keklem nang. Lalo, arphek katiki abangke kejoi ke kali. Lasi la kadokave arphek katiki hor arat an pusitame labangso keklem kedam kesung alam abangke council asor aphan lapen la chalan kehum atum punon jat punon la akejoi pen kechodun atum aphan abang lamthe chipidun rep pen anuttin sitame chepaklangdun pen sungkrung pu alam abang chepaklangdun rep asonte me pari pusi nelitum hem pen sitame choningrilo. Lapen sonni alam abangke an akesung pulo tangte pini akhiti tiki rong non, pilo la kesung nai tiki nangpo puta matha abang do mane. Sitame non ilitum thekdam longlo, agriculture asor longle ketest pu dodo. Le kopi laso longle along kopi ahormu ke-e si keme ma pu laso ketest do. Non ilitum dak pu West Karbi Anglong la Meghalaya border kedai anatthu along an abangke dak nelitum belek belek akhiti pusitame nelitum klemlo seta an keme-o lapu kalidet. Dak ke pini anok le cho-edunji pusitame amil ave. Pini asal cho-edunji pusitame dak ma chojor cholang thai ave. Pini akove pu amatsi nelitum dak la Meghalaya border kedai an abangke arphek katiki si ong munak asonlo. Dak ke phan thomkep abak hisap an abangke arphek katiki si do-i ba netum arong dak Chephubang arong abangke dak ke phan throksi kep ra pho ba throk nerkep an abangke arphek si edetlo non abangke. Kopi pon ma edet pulo tangte inglong along ke netum ke kereng-i avarsai belek puta ave, sakuri, government sakuri pusitame chikidun mung ave, thekserser atum do pusitame kereng avarsai cholong thekthe, business pipine biha bepar le choklem unji pusitame atiri kave, kahelo le chongdatdun ta thekthe amatsi penang an atum thek reset atum do sitame jaru khiti katiki pensi damtang an ador asapsap do ahutsi pine pina beha bepar aso asa sitame dak pensi atiri long-ilo lapen osomar la ningkan isek hemtun isi chepangreng-i aphan sang han pen pine sabun jangthu pen chenglok osomar kapacharli punon, college kapacharli punon, pine a-tuition a-fee punon, rong chirung chirek punon, kenangji ason an la ningkan isek hemtun isi ang pen la rong akam punon la-an kenangji an pine achuyun chuku, rong ke rong op punon lahai an sitame nelitum ke la arphek anam si chikibom. Ladak kachiki abang lasonlo, mane nelitum abangke inut bak amalik, lata malik ta arleng lapu ta kali, mane chom arleng atum abang chomanglo hang nangpo, halatum si alongsi nelitum abang la ningkan isek dorde phophe an sitame ladak si chuhum nangpo, pu pasuli dunbom pu ajatlo. Lasi lahan pasuli lahai hangdambom, hangdambompo mo, la jaru jorpo, latum si nangching, laso jaru nangchingthumpo, ladak si poisa nangthan unpo. Lasonsi damtang an pusitame sulibomlo. Bonsitame non chuning pen pining an abangke arphek abang ta ador kavedet lapen council asor abang ta la tax royalty ke abang kapaso aret ajoine pen nelitum abangke ningkan hini kethom anta non anta apreng jurun-e lasonsi dokoklo. Lapen kedamtang pine private school, Don Bosco, pine Miju lahai Press, lahai hui school apadun atum osomar an pusitame non abangke rong si pachidut, chidut thunang-et asonsi nelitum thekdam longlo. Lasi langnam-etlo pulo tangte rong alom non alom ke pu West Karbi Anglong la jaru katiki atum an abangke kesung nai abangke la arphek katiki. Ador kave ba ador abangke lake pudam thekthedetlo sitame chalan ador kapaso pen ajok penang an akesung chetong nanglo nelitum along. Lasi council asor aphan tame choningri ingtung, nanglitum Karbi Anglong jongsi pachingthur nangji, ba Karbi arat jongsi pachingthur nangji pulo tangte, konat ma Karbi atum kopisi keklem pensi latum kachingthur ma, lapen kopisi latum klembom ma, latum kabor-i ason nanglitum nangbor-idun pen, latum along cherap chetudun pen pulo tangte, voreng avarsai le avedet pusitame belek belek lahaihui jaru katiki pen pusitame latum ta kereng-i avarsai dopo, lapen beha bepar pusitame nelitum chochengdun thekpo. Non abangke poisa tangka avesi belek belek ta choklem thekthedetlo. Lasi council asor aphan ako choningri thule thotlo, nanglitum la arphek kachoyor cholang ahithi abang ta Karbi Anglong van pen nelitum dak joike pen choyor long pu asonte meparji. Non abangke dak methang Karbi Anglong along chotiki chinghoivek ahormu pusitame methang Karbi Anglong along ma choyor cholang athai ave, ha Meghalaya pon matik. Lasi joike pen nelitum aphan ladak abojar nangvanpi thek, ahithi nangvanpi thek pen nelitum joike pen choyor cholang long pu asonte la-an so si si joi cherlang. Lapen ison ako choningri thu angtum abang lalo, arphek isi forest ahormu pusitame non abangke habit haram along ke longthu thedetlo. Methang katiki la bagan kakhuli pen bagan along masi non abangke do-erlo, lasi laso ahormu abang ta agriculture product nangkebonai pidet thek pu asonte labang ansose meparji. Lapen nelitum kachuki chotiki chonghoi atum ta council asor aphan tax pipe pu alam nelitum pudamde. Bonsitame nelitum ladak tax kipi ta mane komchet te asapso bak ilin along pensi kaisi abak le nanghangdun chot lapen labangso a tax kehang a system ta department asor, forest department asor aphan pek pen la choyor dam atum aphan le latum le challan a system abang pavedet amat la tax abang la forest department asor abang ilin ador, ilin along pensi kaisi ador pusitame lason nangthandun pen lason le hangrong pu asonte nanglitum la tax along abang ta la-an sose non nanglitum ko-an ma kelong, la-an sose si nangtum tax abang sitame longji lapen la-an sose si nanglitum ta tax abang kelong ongchetji. Alam abangke non jongsi nanglitum tax abang ador pasoret pulo tangte thek non kelang nam ateng pulo tangte moning moning pen abangke arphek katiki abangsi avedetpo. Nanglitum ta tax abangke ahormu le ave pulo tangte tax ta kehang athai ta avedetpo. Lapen hala hormu do nangji pulote keklem kedam atum aphan ta pareng nangkokji apot un-an abangke lahaihui amat abang kamatha nangmatha pira nelitum aphan nangrapdun pen moning ba pining pusitame nonsi kechenglang apot nangklempi vekpo pusi nelitum ahin pen tame ning theklonglo. Non council along kangni bom atum aphan lapen hamphang asong atum aphan sitame klempi tha pu nangchoningri pipo pusi nelitum pen ta ning thelo. Lasi neli ahin pen abangke la-an lamthe pading pon un-elo, mane than jilang abang dolang lasi la-an si ni. Pining, sudah pining penlo, amat jaru ador nangkesunlo, mane hala tax abang asapsup ador keso ajoine amatsi pini abang asapsup pherangke amei ingni nangkok alamthe abang lapu henlo. Amatsi Karbi Anglong Autonomous Council atum CEM Doctor Tuliram Ronghang atum team Karbi Anglong aphan ta neli ahin pen choningri alam abangke lapu henlo. Asapsup nanglitum la tax amukha abang asapsup pakomchet asonte nelitum ta kejor kelang puno asapsup ale dui. Athe mane nelitum ko-an oni kesung pensi kachoklem kachodam osomar aphan ta nelitum lahaihui school kapadunji aphan, jaji aphan ta nelitum laso pensi lapen anchotlo. Anpar abahak atum abangke sok pine ta chu-i, pini ta athai ta dolo la thongphrang chu-i cholom bare sang chunam aphan ta la nangkok amatsi nanglitum aphan ta chuningrilo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum aphan an seta nanglitum ta ke la jaru lo thongphrang atiki atum an ta nanglitum lamthe chopiklang dun asonte mepari pelo. Athema ilitum keklem kedung kedam ta sungkrung. Alam abangke amat itum Meghalaya border si dokok amat anke jat ason ta ili abang kesung. Nangketangri ason si mandetlo. Chuyor chulang amu ta kesung. Pen ke pine mo mane chumang aron pine nang ta hala ta kesung nang. Amat kesung nang ason kachetong nang dopikpik. Non chuyor chulang an ta ador ke kavi pen ha tax ta kethe thektiktik amatsi neli ahin pen abangke kadokave Karbi arat la Karbi Longri Abirta kelang arat atum an aphan ta choningri-iklo. Lasi neli ahin pen pini pherangke amei kepha along alam neli pu-an chondamlo.